Ih hnoi naaiv ninh mbuo zoux mienh nyei 50 hnyangx aqv. Ih zanc mv deix naaiv ninh mbuo dengv bieiv mienh yiem naaiv gorngv waac, ninh mbuo ziux niuh, janx yiem naaiv ziux naaiv. Dongh mv deix naaiv ziux niuh, deix naaiv ziux niuh janx oc. Deix naaiv zoux, mv deix naaiv ninh mbuo dengv bieiv zoux gorn nyei mienh. Buo dauh, biei dauh. So we have actually done that. And you can come see our historical event. We have a museum like the history panel. We're gonna have more people to come watch it. We're doing the cafeteria. And we'll have the whole rest of the activities here in the pond area. We have different stations. Kids can learn how to Ih hnoi naaiv ninh mbuo Aa^me^li^gaa deic-bung mienh ninh gorngv ninh mbuo zoux 50 hnyangx nor. Mv baac ih zanc naaiv kuotv daaih duqv i ziex dauh hnangv, zorngx gaengh taux nzoih. Ziux dien mv deix i ziex dauh bun mbuo mangc naaiv, mv deix i ziex dauh naaiv ninh mbuo zoux sipv mienv nyei mienh, siangx mienv nyei mienh. Jueiv mv baac ninh mbuo haih siangx mienv. Jueiv mv baac ninh mbuo haih siangx mienv nyei. Zoux caeqv la'haaix haih nyei deix naaiv. I hear my dad. He's like, I know. You can tell my buddy, you're like, damn, that's all night. Ninh mbuo duih lov naaiv mv jangx ga'nyiec oc. Hello. Hello, Kiav Weiv aac. Dorh mv duqv maaih daemx daaih aqv. Oh, ok. Hello. Canada. Canadian. Canada? Canadian. I'm gonna go see her right now. I don't know where she went. I already told her. Deix jiex Taiv mienh bei, jiex Taiv Janx-Lauv mienh bei, mienh muoz-doic yiem go yiem daaih oc. Laengz zingh camv oc, mienh muoz-doic aac, zuqv duqv nzueic zorng duqv nzueic gouv oc. Oc, yie ziux ga'maih louh, meih cuotv YouTube loh diex hnoi, gorngv deix waac fai? Gorngv yietc duqv a'hneiv haic mbuo 50 hnyangx, daaih taux Meiv Guoqv duqv 50 hnyangx, ih hnoi yie mbuo yietc zungv ziex bung ziex louc nyei mienh, Zong Guoqv yaac daaih, Taiv Guoqv yaac daaih, Faac Guoqv yaac daaih, Canada yaac daaih, zengc Janx-Lauv dangx hnyouv wuov, ninh mbuo mv bun sou daaih liuz cingx daaih mv duqv wuov deix daaih nzoih nzengc aqv. Dieh hnoi, dieh nzunc, longx hnyouv oc, domh nzauh tengx jienv oc. Laengz zingh, laengz zingh. Yaac nor faaux naaiv. Ih hnoi ih muonz naaiv se maaih mbuo Tong Bung nyei zoux hlo mienh oc daaih, mbuo buonv deic nyei jien oc, caux mbuo ga'naaiv daaih fih hnangv oc. Tov mbuo oc, mbuo nyei wuov yangh jauv nyei hnyangx doic mbuo doic gorx-youz oc, yietc zungv bieqc naaiv mingh caux jienv gapv fangx oc. Mbuo yangh jauv mingh daaih nor caux jienv gapv fangx. A'jang dongh wuov mbuo mv duqv caux jienv yangh wuov deix mingh daaih caux jienv gapv nyei lorqc. Tov zuiz oc, mbuo yietc zungv bieqc daaih caux jienv mbuo mangc hnangv wuov, mbuo zungv jienv geh wuov oc. You see the flags over there? Maaih USA nyei flags wuov. Flag wuov. Hei, longx haic, ziouc wuov. Nyei njiec wuov mv daaih. Mv daaih. Naaiv se mbuo jiez gorn daaih mbuo dangh mbuo maaih mangc daaih wuov waac bun bieqc nzueic ziangh liangx oc. Maaih gorngv waac, buang waac bun mbuo daaih nyei mienh aah, duqv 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 loc fih hnangv oc, nyei go nyei fatv. Hello. ต่อนี่ค่ะ ฝ่ายด้วย ขวัญยังเป็นผู้พาจังหวัดตัวจริง Mbuo nyei wuov representative yiem Seattle, maaih Yauh Seng oc, Yauh Seng Dangc caux Yauh Daqv oc, aengx caux jienv mbuo wuov Oregon oc, Oregon nyei maaih Fuqv Zoih, maaih mbuo California maaih Tengx Jiem, aengx maaih ndie wuov, mbuo Baac Saeng oc, Kaeqv Orn, caux mbuo 11 laangz nyei laangz ziouv oc, mbuo nyei chairman wuov, dangh mbuo yietc zungv daaih gapv jienv doic yiem ndor oc, mbuo zuqc mbuo japv mbuo nyei, japv norm ga'naaiv naaic, fungx mbuo zeqc naanc guangc, liuz bun mbuo dauh dauh Iu-Mienh bun yiem baengh orn. David Lee wuov dauh, tov mbuo คณะ oc, yietc zungv wuov. Yiem mbuo yietc norm mungv oc, norm mungv gorngv Sacramento 11 District hnangv oc. Mbuo yietc zungv Meiv Guoqv nyei laangz ziouv oc, norm mungv Oakland, Richmond oc, Bay Area nyei mbuo nyei laangz ziouv, aengx caux Stockton, Merced, Fresno, Visalia oc, laangz ziouv yiem naaiv California latv oc, maaih mbuo hnangv mbuo gorngv Oregon se maaih Salem aac, maaih ndie wuov Portland aac, maaih Gresham aac, Seattle nyei oc, maaih Washington, Seattle oc, mbuo gorngv Washington naaiv duqv oc, tov zuqc camv. Mienh maaih jangx คนไทยครับ yiem norm dorngx oc, อยู่ที่ไหน เชิญหน้าเวทีครับ An jienv naaiv mienh camv nyei mv benx hnyouv aqv. Mienh camv nyei mv benx hnyouv. Dorh mbuo baac mangc deix ga'naaiv.